Ruslandip Ukrainellu akornanni pisut najummatsisimanarsilluinnartullu kalaallit innuttaasullu kalaallinut attuumassuteqartut Ukrainemiittut nuna qimassagaat Naalakkersuisut siulittaasuata aamma nunanut allanut naalakkersuisup kaammattorpai. Inuugujoq, nunatsinniit ungasikkaluaqisumik pissutsit najummatsisimanartut pillugit aallakaatitsinnitta ingerlanerani ullumikkut februaarip 22-ani sammisaqarfigissavagut. Allanilli nunatsinnut tunngassuteqarnerusunik aamma sammisaqarumaarpugut, marlunngornermi Qanorooq isiginnaarluarisi. Qeqertarsuup Tunuani Uummannami Upernavimmilu umiatsiaararsorlutik aalisartut pisassaasa aqunneqarnerisa allanngortinneqarnerat sulinermik inuussutissarsiuteqartut kattuffianit paasiuminaatsinneqarpoq. Kikkut tamat iluarisaat aalisartut sulisartullu iluarisaat sooruna taamaatinneqartoq Jess G. Berthelsen apeqqusiivoq. Siornatigut ukiumoortumik pisassaqartarsimavoq. Ukioq kingullerlu qaammatikkaartumik pisassaqarpoq. Maannalu qaammatit pingasukkaartumik Aqutsisoqarfik 47-mi umiatsiaararsorlutik qaleralinniartut pisassaqartalerput. Tamannalu allanngortinnera Jess Gustav Berthelsenip apeqquserpaa. Kikkut tamaat iluarisaat, aalisartut sulisartullu iluarisaat sooruna taamaatinneqartoq. Naammagittaalliutigineqarnikuunngilaq ukiorpassuarni. Siornatigummi aalisakkerivinni sulisartut qaleralittassanik pisassaarunnermi angerlartinneqartarnerat sulisartut ajornartorsiutigivaat. Ukiumoortumik pisassiisarneq ingerlanneqarallarmat ilaasortagut angerlartinneqartarmata aggusti aallartilaaginnartoq. Ukiullu sinneranut ilaatigut tassa qaaqqunneqalaaginnartarlutik angerlartinneqaqattaarlutik. Taamanilu allaffissornerujorujussuaq annertuut ingerlanneqarpoq. Taamaattumik allaffissorneq peqqutaatillugu taamatut allannguinera uanga paasiuminaatsippara, allaffissornerujorujussuaq alla pilersinneqarsimassagaluarpoq. Aqutsisoqarfik 47-mi pisassanik allannguinnginnermi susassaqartut kattuffiit toqqaannartumik tusarniarneqarsimannginnerat SIK-mit amigaatigineqarpoq. Ila amigaatigivarput. Kattuffiit toqqaannartumik tusarniaaffigineqanngillat. Taamatut allannguiniarnermut tunngatillugu. Aamma siullermik aamma allannguiniarnermut tunngatillugu. Eqqaamaneqartariaqarpormi akiligassat qimaanngisaannarput. Akiligassat akilerneqartariaqarput. Taamaattumik uagut soqutigisaraarput sapinngisamik fabrikkini sulisut ukiut kaajallallugu sulisinneqarnissaat. Aalisartummi aasamut aalisarlualeruttorfimminni pisassat qaammatinut pingasunoortut nungunneqarpata aalisarnerup uninngasariaqalersinnaanera ilimagalugu KNAPP Uummannami siulittaasup tallimanngormat Qanoruumut oqaatigaa. Tamannalu aalisakkerivinni sulisunut sunniuteqarsinnaammat SIK-p siulittaasua ernumavoq. Uaguttaaq soorunami aamma ernumavugut. Tassami aalisartut aalisanngippata, tulaassuisoqanngippat, taava aamma ilaasortagut fabrikkini sulisinnaanngillat. Taamaattumik taakkua imminut ataqatigeqqeqqissaarput. Taamaattumik una qaammatikkaartumik taamatut pisassiisarneq torrallataarujorujussuugaluartoq. Naammagittaalliutigineqarnikuunngilaq aalisartuninngaanniit, aamma uagutsinninngaanniit naammagittaalliutigineqanngilaq. Tamatuma kingunerisaanik ilaasortagut ukiut kaajallaanngajavillugu massakkut sulisinneqartalermata. Taamaammat Aqutsisoqarfik 47-mi tassa Qeqertarsuup Tunuani, Uummannami Upernavimmilu umiatsiaararsorluni qaleralinniartut qaammatikkaartumik pisassaqarnerisa atorunnaarsinneqarnera SIK-mi siulittaasup paasisinnaanngilaa. Patsiilersuutigaat allaffissornerup annertuallaaqimmat. Annertuallaarmat taava periarfissaqarpoq amerlanerusunik atorfinitsitsinissaminnut. Taamaattumik inuiaqatigiinnut taama pingaaruteqartigisoq, aningaasaqarniarnitsinnut pingaaruteqartigisoq, suliartut aningaasarsianut taama pingaaruteqartigisoq, allaffissorneq piinnarlugu taamatut allanngortitserineq assorujorujussuaq uanga paasiuminaatsippara. Aalisarnermut naalakkersuisoq, aalisarnermut piniarnermut naalakkersuisoq Aqqaluaq Biilmann Egede tamassa. Qujanaq. Naalakkersuisut decembarimi aqutsiveqarfik 47 qaammatikkaartumik pisassat ukiumoortunngortippasi tunngavilersuutigalugu pisassiissutigineqartut nungukkaangata allaffissornerujussuaq, allaffissornerujussuarmik kinguneqartarmat. Aalisarnermut naalakkersuisoq ilumoorsinnaava nunatsinni aningaasarsiornikkut qitiusoq allaffissornerujussuarmik tatisimaneqartuarnissaa? Tassa siullermik aningaasarsiornikkut qiterput isumaqanngilaq allaffissorfigerujussuartariaqaripput. Sapinngisamik allaffissorneq appasittumik aammalu patajaatsumik aammalu toraagaqarnerusumik ingerlasariaqarpoq. Uani SIK-p qisuariaataa paasilluarsinnaavara. Tamanna pinaveersimatinneqartariaqarpoq. Aamma Naalakkersuisut ukiumoortumilluunniit pisassiisaraluarpata qaammatikkaartuutinnagit kattuffiit, sulisitsisut, tunitsiviit, aalisartut namminneq aamma aaqqissuussisinnaapput qaammatikkaartumik aaqqissuerusukkunik pisassat taakkua iluanni imaluunniit ukiumut qanoq aalisarnerup ingerlanissaa aamma suleqataaffigineqarsinnaavoq. Taamaammat naalakkersuisuniiginnanngilaq. Kisianni taamaakkaluartoq ilissi tassa massakkut aalajangigassarivarsi, qanoq allannguisoqarsinnaanera kisianni allaffissornerujussuaq uani patsisiliullugu allanngortitsivusi. Tassami ukioq ataaseq qaammatini 12-inik immikkuutitaartillugu. Tassa 12-oriarluta nikisitsisariaqartarpugut pisassanik. Aalisartussaareerpaat. Aamma nikisitsinngikkutta aamma sulisartut unissapput ulluni arlalinni. Aamma allaffissornermut tamanna kinguneqarpoq. Taamaammat SIK-p siulittaasuata oqaasia aamma illuatungerivaa. Allatut aaqqiinngikkuttaaq aamma allaffissornermut aamma kinguneqartarmat. Uaniliuna pigiga, pisariaqartoq unaavoq, maannakkut qaammatit pingasukkaarlugit aaqqiuvugut. Ukiup affaq naliliinissamut periarfissaqarluni. Imaassinnaavoq, ukiut qiteqquppat aamma qaammatikkaartunik uteqqissinnaasugut. Ila tassuuna takuniarparput piffissaq kingulleq sukkasuumik pisasseeqqinniapiloornermut sulisariaqartarneq allaffissornikkut. Tasinnerulaarsinnaannginnerupput akornutaanngitsumik tamanut. Taannalu takussavarput. Aalisarneq pingaartinneqarpoq, oqaatigaa soorunami aalisarneq pingaartinneqarpoq, allaffissornerlu ajornartorsiutitut oqaatigalugu. Uanilu SIK-p siunnersuutigivaa Lusooq, allaffissorneq ajornartorsiutaappat allaffimmiunik atorfinitsitsiinnarsinnaannginnassi amerlanerusunik aalisarneq kalluanngikkaluarlugu. Tassa atorfinitsitseqattaarnerit ajornanngitsumik suliarineqarsinnaapput akissaqarfigineqarpata. Kisianni aamma illuatungaani sangutissinnaavara ukiumoortumik pisassat pisassiissutaareerput. SIK atorfinitsitsiinnarsinnaannginnerpat kattuffiit aammalu aalisartut tunitsiviit peqatigalugit ukiup ataatsip iluani aalisarnermi qanoq ittut aalisarnerup uneqattaarnani ingerlanissaanut periusissioqatigalugit. Ila taamaammat uani Naalakkersuisut suliassarineraat imaluunniit nunap immikkoortuini aalisartut aaqqissuussinissaminnik tamanut ajunngitsumik ingerlatseriaatsissaq aamma ujartorneqarsinnaavoq, akisussaaffik tamatsinniippoq. Aalisarneq uani kalluanngikkaluarlugu allaffissorneq ajornartorsiutaassappat, allaffissornissinni pisariillisaaneq arlaatigut siulliussinnaasimanngilisiuk? Isumaqarpunga pisariillisaaneq taanna nalilersortuarneqarnikuuvoq ukiorparujussuarni. Aamma tusagassiaq una naammasseriarlugu Qanorooq ullut arlaanni takussavarput allaffissorneq annertuallaarujussuarpoq. Taamaammat ila ullormiit ullormut politikkikkut immaqa isummersoqattaarnerit taarserneqartariaqarpoq aaqqissuussaanerusumik patajaatsumik aammalu sulisartunut aalisartunut tunitsivinnut avammut niuernermut aningaasarsiornermullu patajaatsumik innarliisuunngitsumik tamatsinnut aaqqissuussinissaq. Taamaammat aamma aalisarnermut inatsimmi suliaqarnissatsinnik pisariaqartutut isigivarput apeqqutit tamakkua oqallisigineqarnissaat. Taamaattorli Naalakkersuisup ataatsip kisimi suut tamarmik allanngortissinnaanngilaat, aamma amerlasuunik sunniuteqaramik. Taamaammat pisariaqartoq unaavoq nalilersorluartariaqarparput tamatta. Qanoq ililluta pitsaasumik suliaqassanerluta. Aamma SIK-p soqutigisarivaa nutaanik suliffissanik pilersitsissasugut. Taamaalissagutta aamma allaffissornikkut aamma suliassaqarpugut tassuuna. Aalisarneq naalakkersuisoq naggataata tungaatigut naatsunnguamik. Aalisartut aalisakkerivinnilu ingerlatsisut iluarisaat qaammatikkaartumik pisassiisarneq tassa imaappoq siunissami atorsinnaanngilaq. Tassa taanna nalilersugassarput. Aamma aalajangiineq una imatut isumaqanngilaq, qaquguluunniit ajornerusut tungaanut ingerlalissasugut. Taamaanngilaq. Ujartuineq. Soormi una iluarineqartoq allanngortinneqartoq? Tassa nassuiarniarsarivara. Taamaammat una iluarineqarnerusumik suli nassaarsinnaanerlu takuniaripput. Aamma aalisarnermut siunnersuisoqatigiit oqariartuutigivaa qaammatit pingasut misileqqaarniarsigik taamaalilluta naaperiarfissarput nassaarivarput. Ugguuna anguniagarput tassaavoq suliffissanik nutaanik aalisarnermillu patajaanerusumik aamma nunap immikkoortuani aalisarluarfiginngisatsinnik inerisaarusunnermut nukiit atugassaagaluarput ullumikkut pisassanik nuuseqattaarnermut atorparput. Taamaammat allaffissorneq ineriartornermut aqqutissannut taanna ujartuinermut sammisissaq aaqqiilaartaqattaarnermut sammivoq. Taannaana pigipput allaffissornerup patajaatsumik aamma ineriartuutaasumik sammiveqarluni ingerlanissaa ujartussagipput. Aalisarnermut piniarnermut naalakkersuisoq Aqqaluaq Biilmann Egede, qujanaq periarfissaqarfigigatsigut. Uangalu qujan. Ukrainep aamma Ruslandip akerleriinnerat sakkortusiartuinnarpoq. Russillu præsidentiata Ukrainep kangiani nunaminertat immikkoorniat Lugansk aamma Donetsk namminersortutut akueralugit pisortatigoortumik ippassaq ataasinngornermi atsiorpoq. Luganskimi aamma Donetskimi immikkoorniat siuttui Ruslandip suleqatiginissaanut atsiortut assini ukunani aamma takusinnaavasi. Peqqussut Moskvami atsiorneqartoq Ukrainemi russit sakkutuuinik sakkutuulisoqarnissaanik ammaassisoq nutaarsiassaqartitsivik dr.dk allappoq. Sakkutuullu Ukrainemi eqqissisimasoqarnissaanik nakkutilliisussatut Ukraineliartinneqarniartut Putinip oqaatigaa. Sakkutuut qassit Luganskiliartinneqarlutillu Donetskiliartinneqarniarnersut ilisimaneqanngilaq. Russillu sakkutuui qaqugu Ukrainep kangisissuanukartinneqarniarnersut sunalu suliarissaneraat aamma ilisimaneqarnani. Ruslandip Luganskip Donetskillu namminersulernerannik akuersinera nunanit killernit amerlasuunik assuarineqarpoq. Ruslandip iliuuserisaasa kinguneqartinneqarnissaat EU-p USA-p tuluillu nunaata oqaatigaat. Ruslandimi aningaasarsiornera eqqorniarlugu immikkuittumik sukannersumillu iliuuseqartoqalernissaa aarlerisaarutigineqarpoq. Rusland Ukrainep namminersortuuneranik innarliisoq Naalagaaffiit Peqatigiit qullersaata Antonio Guterresip ataasinngornermi aamma oqaatigaa. Do not fail the cause of peace. Ukraine sammiinnerallassavarput, kisianni uagutsinnut tunngassuteqarnerusoq, tassa Ukrainemi pisut ernumanarput. Naalakkersuisut siulittaasuat Múte Bourup Egede taama nalunaaruteqarluni tusagassiorfinnut allappoq. Kalaallillu Ukrainemiittut nuna piarnerpaamik qimassagaat kaammattuutigalugu. Naalakkersuisut pissutsit najummassisimanartarsiorfiusut qanimut malinnaavigaat iliuuserineqartariaqartullu pisariaqalersinnaasut alloriarfiginissaat piareersimaffigalugu naalakkersuisuttaaq ersarissumik isumaqarfigaat maanna pisut Issittumut siammarneqassanngitsut. Issittoq sakkulersorfiussanngitsoq isumaqaratta. Taamaammat neriuutima annersaraat Ukrainemi aaqqiagiinnginneq diplomati atorlugu aaqqiivigineqassasoq. Ukrainemi pissutsit maanna najummassisimanartarsiorfiummata kalaallit imaluunniit innuttaasut kalaallinut attuumassuteqartut tuaviortumik Ukraine qimassagaat kaammattuutigaarput. Nunanut allanut ministereqarfiup angalanissamut innersuussutimini sillimaniarnermut tunngasut sukateriffeeqqammerpai. Ukrainemullu angalanissaq nunanut allanut ministereqarfiup innersuussutiginngilaa. Ukrainep Ruslandillu akornanni pisut sammiinnarlugit nunatsinnut qanoq sunniuteqarsinnaaneranut tunngasoq saassavarput. Tassa USA EU-lu Ruslandimut aningaasaqarnikkut immikkut ittumik sukannersumik iliuuseqassappata, nunatsinnit avammut tunisat imaluunniit nunanut allanut politikki eqqarsaatigalugu toqqaasoqartariaqalissappat sorleq toqqassanerlugu nalornisoqalersinnaasoq immikkut ilisimasalik naliliivoq. Aalisakkanik Ruslandimut tunisaqarnissaq Ruslandimilluunniit niueqateqarnissaq pingaarnerutinneqassava? Imaluunniit eqqissinissaq anguniarlugu nunarput EU USA-lu assigalugit pillaatitut iliuuseqassava? Tassunga killinnissaq ungasissinnaagaluartoq apeqqut taanna Naalakkersuisut isummerfigisariaqalersinnaavaat. Men hvis amerikanerne Amerikamiut Europamiullu suliffeqarfii Ruslandimik niueqateqartartut pillartalissappatsigit Kalaallit Nunaat toqqaannanngikkaluamik eqqugaassaaq. Nunatta nunat sorliit niueqatigissanerlugit nammineerluni aalajangertarpaa. USA-llu aamma Europap Ruslandip pillaatitut immikkut ittumik iliuuseqarfigissappassulluunniit Rusland suli niueqatigisinnaavaa. Taamaattorli nunarput USA-mit Europamillu politikkikkut tatsineqaleratarsinnaavoq. Så skal man lige så Tassunga killittoqarpat russit Amerikamiulluunniit niueqatigissanerlugit isummertoqartariaqalissaaq. Russit sakkutuui Donetskimukartinneqarlutillu Luganskimukartinneqareersullu immikkut ittumik iliuuseqarnissaq EU-mit USA-millu aarlerisaarutigineqarpoq. Nunarput Ruslandimut 400 millioner koruunit nalinganik 2018-imi tunisaqarsimasoq naatsorsueqqissaartarfiup kisitsisaataani takuneqarsinnaavoq. 2019-imili 60 millioner koruunit nalingannut tunisaqarluni. Rusland nunani niueqatigisartakkatsinni pingaarnerpaatut inissisimanngikkaluartoq suliffeqarfiit avammut tunisassiortut assersuutigalugu Royal Greenlandip USA-mi immikkoortortaqarfia ajornartorsiuteqaleratarsinnaasoq Johannes Riber naliliivoq. Amerikamiunit tatineqarnissaq naatsorsuutigineqarsinnaavoq. Taakkuami oqarsinnaapput ilumut taamaaliorneq isumassarsiatsialaava. Kalaallit Nunaata Savalimmiullu russinik niueqateqannginnissaanik USA isummissappat tupiginavianngilara. Royal Greenland Ruslandimik niueqateqarneq pillugu KNR-imut oqaaseqarusunngilaq. Ukiut kingulliit marluk coronamut mianersortoqarnera pissutaalluni umiarsuit takornariartaatit tulassinnaatitaannginnerat takornarialerisunut inuiaqatigiinnullu akisummat ukioq manna tulassinnaasariaqartut Naalakkersuisunut illuatungiliuttut isumaqarput. Umiarsuaq takornariut ullut kingulliit 14-it nunani allaniissimaguni tulassinnaatitaanngilaq. Peqqussut aprilip tallimaata tungaanut atuutsinneqartoq piaartumik atorunnaarseqqullugu takornarialerisut sulisitsisullu piumasaqaateqareersut Naalakkersuisunut illuatungiliuttut taamak isummerput. Umiarsuarlutik takornariartartorpassuit nunanit tamalaaneersut ukioq manna tikissinnaasariaqartut. Demokraatit siulittaasuat Jens Frederik Nielsen isumaqarpoq. Uagut ernumassutigivallaanngilarput krydstogtinik tikisitsinissaq. Siumup Inatsisartuni inuussutissarsiornermut oqaaseqartartua Lars Poulsen aamma taamak isumaqarpoq. Tassa inuussutissarsiortut pingaartumik takornarialerisut paasilluarsinnaavagut. Umiarsuaq takornariartaat ullut kingulliit 14-it nunani allaniissimaguni nunatsinni umiarsualivimmut tulassinnaatitaanngilaq. Peqqussut aprilip tallimaata tungaanut atuutsinneqartoq piaartumik atorunnaarsinneqartariaqartoq takornarialerisut sulisitsisullu Naalakkersuisunut piumasaqaatigigaat tallimanngormat ilanngutassiaqarpugut. Altså, det er ved at være kritisk lige nu. Tassa inissisimanerput ilungersunarsiartorpoq. Susoqarniarnersoq paaserusulluinnarparput. Sullittakkattalu aamma qanoq pisoqarniarnersoq paaserusuleqqavaat. Siumut Demokraatillu ukiut marluk matuma siorna naalakkersuisooqatigiikkallarmata coronamut mianersortoqarnera pissutaalluni umiarsuaq ullut 14-it kingulliit nunami allamiissimaguni nunatsinni umiarsualivimmut tulaqqusaajunnaarpoq. Ernumanarunnaarsimasorli taakkua massakkut isumaqarput. Takornarialerinerup aallarsaqqinnissaa taavalu inuussutissarsiortagut maannakkut ernumanartumik amerlasuut inissinnikut artorsartut inuussutissarsiutaat peqanngimmat taakkua aallarsaqqinnissaat qulakkeerniarlugu piareersimavugut. Siumut tungaaninngaanniit inuussutissarsiortut aningaasarsiorsinnaanerat ammaannariartariaqartoq piaarnerpaamik periarfissaannik Naalakkersuisut tungaaninngaanniit periarfissarsiuunneqartariaqarnera Siumuminngaanniit isumaqarfigaarput. Umiarsuit takornariutit 370-init ikinnerunngitsut ukioq manna nunatsinnukaassallutik nalunaarutigereermassuk tulaqqusaannginnerannik peqqussut Naalakkersuisunut illuatungiliuttut piaartumik atorunnaarsinneqartariaqarsoraat. Inuiaqatigiinni aamma akikinnerussooq, pitsaanerussooq, inuussutissarsiortunut tamanut iluaqutaanerussooq ammaassipallakkut. Umiarsuarlutik takornariat Naalakkersuisut qanoq pilersaaruteqarfigineraat paasiniarlugu peqqinnissamut naalakkersuisoq apersorusukkaluarparput ullumili iluatsinnatigu. Qallunaap ilusilersuisartup Cem Lyngvilip puisip amii atorlugit eqqumiitsuliorluni assilisai pillugit oqallinneq sakkortuvoq. Great Greenlandip puisit amiinik nioqqutissiaasa ilaatigut mattunneqarnissaat anguniarlugu nittartakkakkut atsiornernik katersisoqarpoq. Ualeq mannalu 1680 atsiorsimasut takuneqarsinnaavoq. Suliffeqarfimmut mattussiniarneq piniartunut kingunerlussinnaammat atsiornernik katersineq KNAPK-miit tapersersorneqanngilluinnarpoq. Ukununnga assinut tunngatillugu soorunami iliuuseqarsinnaanerput killeqarpoq. Ilusilersuisartup Jim Lyngvildip eqqumiitsuliorluni assilisaai ajoralugit inuttaa Great Greenlandilu mattunniarlugit nittartakkatigut atsiornernik katersisoqarpoq. Tamannalu kattuffimmit tapersersorneqanngitsoq KNAPK siulittaasuat Nikkulaat Jeremiassen oqarpoq. Taamatut puisit amiat eqqugaanerlussimaneq tamatta eqqaamavarput tassani inuutissarsiuteqarsimasugut. Taamaattumik patajaatsumik aallariartuaarnerani taamatut nuisoqarnera soorunami kattuffimmit tapersersornanngitsorujussuuvoq. Great Greenlandimut mattussiniarneq piniartunut sunniuteqarnerlussinnaasoq KNAPK-mi siulittaasup oqaatigaa. Tamannalu piniartunut puisit amiinik tunitsivinnut tunisisartunut toqqaannartumik aningaasatigut kingunerlussinnaanerarpaa. Taamatut kusanaatsumik inissilluni pissagaluarpat soorunami kingunissaa takorloorsinnaavugut, avammut ammip tuninerata pilerigineqariartuaarluni aammalu massakkumut oqarutta allaat tunineqartartut amigarineqarlutik inissisimanera innarlissappassuk tamanna ilaasortatsinnut sunniuteqarnerluttussaavoq. Great Greenland ukiuni arlalinni aningaasatigut ilungersunartumik inissisimanikuuvoq. Ukiut ingerlanerini puisit amii tunineqartartut aamma ikileriarput. 2016-imi puisit amii 34.000-it tunineqarput. 2020-milu 23.138 tunineqarlutik. KNAPK-p siulittaasuata Nikkulaat Jeremiassenip Great Greenlandip puisit amiinik avammut tunisaqarnerulernissaa tapersersorpaa. Inuit ataasiakkaat taamatut sulinerat soorunami akuleruffissarinngilarput, kisianni uani puisip amiata suli annertunerusumik niuertaanerulernissaani taamatut suliniarneq kattuffimmit tapersersornartorujussuuvoq, uuma inuup sulinera soorunami akuleruffissarinngilarput. Tamakkuuppullu ullumi marlunngornermi 22.02.2022-mi nutaarsiassaatigut. Qujanaq isiginnaaravit, aqagu taamaalerpat isiginnaaqqinniarisi unnussiorluassamaarniarisilu.